Vawisun January ni 14. Sinthawhai hin an um a. Ka nu le ka nuhai Thiengmila kan va fe ding, leng ma ser la. Senvon Lilac. Kawtsuok. Hi tieng hi Tuibum, Sitam, Parvatom, Leisen fena, Lungthulien, Churachandpur tieng fena, hi tieng khawm hi an ang tho, an po tho, Tolnong tieng fena ni. A mi zei bo Tolnong. Tolnong me zei ba ni tina hla an thawkna san ka tieng kha Tolnong muol. Hi lai Tatbul veng. Hi lai hin hma khan Tat le la le an um a. An veng hlak leiin Tatbul veng. Ka nu. Hi lai hin Abraham Apnu, Darngawn Store, Rengkaia, Puonthuipa hai umna a na, hi hin dawr. Hi an pan tlak hin a hma khan Tat le na le an um a, Apnu na veng nasa ta lo, Tatbul veng an ti kha ni. Khi va tlang lang khi Rest Camp tlang, PMS School tlang an ta. Hi lai Tuikhur veng a nih. Hi lai hi Tuikhur veng a na. Hi va hi Sangpui a in. Ei pasalṭha Sangpui. Village volunteer a mi kha a na. Ama hi vangduoi tlak takin chang suol lei khan hi takin a um a nih. Va khu Lailak Tuikhur. Lailak Tuikhur chu a na. A hnar hi lai hin a. Chun hi ton chin lai khan chu an ting khawlin hi lai pipe hin thluk a, kan inhliu hlak a nih. Khaw sunga tui hnar ṭha deu am a nih. Fur a lem chu chawi seng an naw, lim pur pur a na. Tui harsa ti ai kha lo en ro. Khi va khi Chik Chik te hla sak thiem a ni khi. Naupang school la lut lo lan hnel hai. Hi lai hi kan chin lai khan hui rutin a kai a. In pakhat a hnawl thlak a hin. Khu tieng khun. Khu lai khu ruom khu. Khu thlang khun chal tui. Tui inhawi ve deu um nawk a nih. Hi lai hi khaw thar inṭanna an ta. Pui nasa e, family trip. Arbawm le, Paikawng le. Hi phei hi khaw thar. Hi tieng hi Rest Camp tlang kha la nih. Helipad. Airtel Tower am a nih. Khu tieng khun Tuibum fena. Khaw thar Tuikhur lampui inhawi le an lo siem ta. Lai kan chin lai chu ka pate hai hmangna. Simbu ngala hal khu lai khun a um a. Thingbak tla a ri zana nang sirin kan ṭi thei em em. Lai Senvon kawtsuok khan a lungmawi, lungdaw, val upa lungdaw hai. Hi lai an ngir fer fur a. Senvon hi khu inkhat a sawt ta leiin, upa ta leiin, val upa lung le khaw sunga chawimawi tlak hai chu hi lai hin an lung an va dawl. Hi kawtsuok lungdaw. Ka nuhai Thiengbil lam pet. Lamlien a tang kan zuk kai ta. Khu lai khu lamlien. Hin fe phei kan ta. Saw va tlang dunga Aithiengbil tin sawm hmun a nei a. An va en lem. Sulhlu kung a tam e. Sulhlu kung a tam e. Lam sak. Tua lam lien. An tlang an. Ana lam sak hin. Lo lam. Huon lam a um a. Taka chun kan fe pei a. Sulhlu bil. Sulhlu bil an lai. Ni van. Tam e. Ra chu um chuong naw. Lai thing bil. Ha. Hi. Sang Calvary hai ai thing bil a nih. Ri. Ri um ve bawk a hi. Ri um ve bawk a hin. Ai thing bil. Hi va khi ri. Hi va hi. He heu. Chi te ten. Nin khoi ni ai thing bil hi len taluo ngai naw ni. Kan bi hin zing a. Hi lai hi ka nu ai thing bil. A hnai lem pa kan tlung an ta. A hla lem pa chu saw va mual pel a sun lo ma. Nakie lai kan va la fe. He, Lengmaser. Lengmaser. Tam bek bek ma. Ka nun kawl kai chau ding. Tak ding. Tak chu ka ring naw, tlang chara mi ni bawk. Kawl kai bil an lai. Khu va thing le thing kara, khu inlang tet khu Rovakot kan. Mi ting. Ai thing bil. Tuhin ka nun Lengmaser sap ding. Tam naw a chu. Me ha, me khop chu ni. A mawnga inthok khan zu ṭan ta la. He? A mawnga inthok khan zu ṭan ta la. Ana ai thing hi mi nan chaw a hoi ta ta hi hi. An khur dek duk a tam. An sir mai le ni maw. Sir an hi hoi an chaw. Lai. Lo hi, kel hlam a na. Hi a hna chunga hin, tienlai, tiena mi a khan story le inzawmin a um a. Hi a dum tak hna lai hi sakhi, ka hriet suol naw sakhi ke hnung nia inlang a na. Story kha ka zuk chieng ta naw a, sakhiin lo va sir mani an bu fak ding lai vela. Hi chunga, hi hna chunga bu fa ding ni awm takin ka hriet a. Chulai chun sakhi kha um ṭawk ṭawk lo khan lo nghal deu mani lo va sir fuk a, tu chun hin kel hlam chungin a ke hnik a maksan a nih. Lengmaser hin pakhat chau um mani ka lo ta hi. Dangdai deu pakhat um a. Nuinawk Lengmaser an ti ni chu. A rim le a te sai chu pangngai a na, a rawng ruok hi. Mei sung pha pha le ama rawng hin. A um an. Aw. Mei sung nal naw deu na. Ama rawng hi suok a, mei hai kha hi rawng hin um hlak a. Mei nal naw deu tina ni chu. Nuinawk Lengmaser. Lai hi intlung pawng ei ti ang khan a. Lai hi intlung zal. Intlung pawng hin behna ei ching a, ṭha nuom em em. Intlung pawng la hmu ngai lo hai. Lo en ding. Saw tlang an langna tieng saw New Vervek, Sakawrdai ti vel. Hi va hnai kha chu Ruakawt a na an ti na um na. Saw tieng saw Mizoram. Khuo tam, zuk hriet. Ka zuk hriet el thei tawl naw a. Saw tieng khawm saw. Mizoram le Manipur inrina lai um kan Senvon. Tuhin ka nu ai thing bil a hla. Hla lem kan va fai ding a nih, kan va kan ding a nih. A kum hlun. A kum hlun chu cho lo a. Kum khat dang, hmun danga nei san ang chi kha. Kum hlun a ni chu chu. Hi lai hi ṭhang bil a nih. Ṭhang la hmu ngai lo hai khan lo en ding. Ṭhang bil vong an khi sak thei ngai khawm. Thingfanghma bil. An sang thei e. Thingfanghma hai chu. Sang tal. A hmin char chun hi hi. A eng tut charin tawllo te nung chuk pek an tan fak vong ding. An lo vat naw chun. An va lo. Kan leng ma ser sa to ka nu'n a phur a. Ai thing bil hla lema kan va la fe ning. Kan tung trep. Kan hung, kan hung an in sa lo ta. Hi va khu bek te. Chu ne ka chin lem met hai ka. An nal ta lo ka. Riekna ding ni lo. Nuom chun va riek thei tho. Va hu. Basang Calvary hai. An ai thing bil. Ka nu ai thing bil chu hi lai hi ni nawk nghal a nih. Vel a sawn. Dubul hi buin a ret a, ni rut rut chun. Hi vai bui vum, bui ku vum an. Thingfanghma hai khawm a tam e. Awm thei ding naw. Bek te. Ni bek te. Man tak kha. Lai. Oh, an tur. Ya. Thingfanghma. Nam thlak. Ai thing bil kan la va en ding. Ri sur chang. Zuk do chur chur nekin, hi hin. Nang oi lo a nih. Bek te chu ngai. I va han. Ka nu ai thing bil ting va kan ti. Hi ka nu ai thing bil. Hi vai ri. A sukin a fe a, tul bik zai. Kan sa sat nam tu ta. En lan. Ni to lo an. Ai thing bil. Ha? Ngan dok fer fur to ta. Tur na heng kui ai thing. Tak dan ding chi va pa. Tak ding an leng a te. An lang lo hi maw. Heng hi ai thing pawng an hi maw. A dawk po khawm piu khat vel an lang pa kan. A phum thing zam an ni. An thingfanghma hai a ra ter tor. Saw va saw thingkawl kai. Ai a phur dal ka te. Ai thing hi tak tak le ti, ei hi thei dan ni chu a hnuoi hi. Hung mawk tak deu tur vong a nih. Ni te hin takna hai. Hnuoi tak zak a nih. Hnuoi tak vong thang ti. Ding a nih. Min lo. Lai hnuoi, lai hnuoi. Hi hai hi. Tak ding a nih hi va kan lang, lang ding a. Len thei ding kui. Lang len thei khawp el. Tak deu. Tam deu. A nei ngei beisei ni. Ka nu le hi. Thingfanghma ṭik a kan ti. Ha? Thingfanghma ṭik tum kan ni. Pute chunga hai. Pik talua. Lam dang kan la zong a nih. Tieng inthawkin kan kai ding. A pik khawp el. Hei hi mi huon an lut a hieng hin. Ṭha deua lo khawm um chuong lo. An phur pek a hieng hi. A ra. Hieng lai hin um thang neng nung. Phur chu phur naw hai sien la. An lo la lo hai sien la. An ngawr pek. An ngawr pek a ni hi. La zo bawk lo hai. Mi sinin rim taka an thaw. Awlsam taka hienga phur pek. Hi chu a thaw chi naw khawp el. Kan puhai ta a nia chu. Ka zuk ṭan bek bek na ni loin. Mi'n harsa deu le sawl takin an va phun a, an va buoipui a. Awlsam deua hienga phur inngawr pek hi chu a changkang tlak naw khawp el. Kung khat, kung hni, kung thum, kung li, kung li an ngawr pek a nih. Lo vai. An inlawi an ta. Tlangsam bur. Inlawi phei ding an ta tuhin. An phur rawn thei lul si. Par theu thu an. Hnai lem ka nuai thing ding hi. Na bal ku chau ma ni ke la hai. Chau, chau na um a. Kan inlawi phei mek a nih. Hienga hi a men tala taka ṭha ding a nih, o pan. Hai hung ti ro. Mun pi kek nu kha. Kek rawn si. Lak te thum man zet a kek. Hmunphi hi tulai takin kg a 22 in an lak niin ka hriet a. Saw saw. Kg 2 tling dim. Fak thei man ni chu kek man tho a nih. Changkang e. Kan che phei mek a tu hin. Kan zuk ti ti sep man kan lawi phei ta. Tua khu lamlien. Lampui kan suok ding an ta. Hi va hi dai hi bawng dai a nih. Ieng nei thaw mei mei khawma bawng suok thei naw. Kan lut thei naw bawk a. Thing lei lak. Bawng dai. Bawng dai hi kan suok a, tu hin. Ta hin lampui khawm hi bawng dai tho a nih. Lo vai kan ni ta hi. Janet-in hmunphi kek a po saw. Pocket money ding a ni saw. Janet hi PMS a kai a, class 5 ding a ni ta. Lai hi waiting shed. Kawt suo tin la. Hin rava kawt hai lam. Rava kawt lam sawt khat. Ano. Lai khi Saitual Road. Lai hi Saitual Road. Ana. Saitual Road ni tina san tak hi. Chieng tak chun ka hriet naw a. Kan hril dan chun hi lai hi Tlangbawk te na. Hi tieng hin train a. A sign hi lai mual a zuk tan khan, an suk lei khan, A zuk intawl suk hlak ning a ta, a tak khan. Sain a mawng tam tieng a tawl a rawt phak ni a an leiin. Sai tawl rawt an ti niin ka hriet. Hi lai hi welcome gate. Welcome to Senvon. Senvon lutna a nih. Ka hril tang ka ni lai khi, Indira Gandhi lungdaw. Senvon mipuiin Indira Gandhi kha a lung hi lai an lo daw ve.